Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. Hello. Uy, nagtitikang, no? Hello, this is Medyo Podcast, and welcome to our first episode. First episode. So, ano it Medyo Podcast? Medyo Podcast, a show that talks about medyo everything. A show na medyo for everyone. And welcome to Medyo Podcast. Wow. Ada siya ini nga, let me introduce first myself. Gini, yes. Cool ba ako? I am Kerlasi, a native of Guiuan, Eastern Samar. Native, pero diri a native nga manok. Native chicken. Hi, pero damo na it nakilala, dapat da. Ay, mo na, damo na it nakilala. Ambot. Ikaw man la it nakilala, pare. Ramula. Uy, nandito si Kuya Shans, pare. Hello, Kuya Shans. So, siya iton, why we started, ano? So, siya iton nga medyo invested kami hin ura-ura kay damo it am free time. Yeah, free time. So ako, I myself, since hadto pa talaga, karuyag ko na magkuan talaga, mag-engage hin kuan, parte ha broadcasting and stuff like that. Yeah. So, mako-consider ko siguro tak self nga baga hin frustrated radio host. Pero, generally, frustrated la talaga in life. Sige. Ako naman is hobby, like, passionate about is media talaga, media coverage, and then, like, all about things with cameras. So, ano na ko pa, plano nga mag-live coverage, podcast. That is why I contacted Ker to be my co-anchor. Baga napakalas la ngani adto nga, baga sinisiring ka na la nga, "Dap, asya ini sugad ini, magpo-podcast kita." Dali-dali na la nga. Ada Miss G, largo. Gaadto kat ko na la nga mic. And the rest Largo is history. Palitan mic. Pero balito. Same mic, same mic. Nakakuan la ako ya. Naka something. Foam? Ito, you may ask, you might ask nga, what transpired? Ano nag-inspire ha am? Way back siguro adto han mga post-Yolanda, mga post-Yolandic stories. Post-Yolanda, ano? Siyempre, waray man signal, waray man magkabubuhat, ngan all we got was Pero adto ka months pa do? Pero ka months, diri la that months, almost. Kay naglaga is mga December, no? Mga a year naman adto. Oo. 2 years. So, yeah. It was siguro bagan pag-cope nga kay may-ada man hadto baga hin pop-up nga aman an emergency radio station nga Oo. Nga igtago ta na la ha ngaran nga Ginilin Radio. Radyo Wakwaw. Radyo. Basta. Nga bagan, I mean, to make a light of the situation, naghihinimo kami hin mga parody han, na, pero not being insensitive nga. Nga hadto nga time kasi, adto hiya nga radio station is provided hadto hin usa nga NGO. Tapos nagkukuan hira hin mga survivor, nag-i-interview hira, sugad hiton. Tapos kami, ini nga duduha nga kuan, waray binubuhat. An amon la hadto pirmi, ada, tambay, tambay, tambay. Kanda Jeff's Place. Yes. Tapos, here comes Mano Edu. Shout out Mano Edu. Shout out for Rescue, the man behind the Rescue. Kuan, legendary in my daddy. Tas asya adto nga baga Daddy, yo. Hinatag na hineroso. Tapos, dida nag-start. Dida na nag-start. An Kabulastugan. But we are planning gud nga baga hit somehow showcase kun ano gud it, kuan it, some people around siguro. Oo, then, siguro mga sa mga taga-Guiuan nga, for example, nga proud kita nga sugad it ira estado, mga self-made, malay naton, ta it sunod nga ig-guest nganhi, bagat Guiuananon hiya nga first hiya makatamak. Ha, diri hit e-arts. Kundi hamon, astronaut ba? Malay natin. Mga self-made. So, asya iton nga nag-start kami hin recording, mga amateur la, pagkat naghihinimo kami hin mga parody la nga mga commercial. Keypad, nawara la. Keypad. Kay kun naan ay, matter akon. Siguro both han at phone, naggiginamit kita nga nagigi-record. Pinan-record kami hin mga audio nga random, mga commercial. Like, commercial. Sayang, ano, no, kuan la. Nawara, ambot kun hain. Asya ini yana, nga bagan, diri pa gad siguro ini matatawag nga peak, pero siguro a conglomeration of the talents. Wow. Asya iton mga sleep deprived, pirmi, ngan loaded pirmi it alcohol, stuff like that. Hinahampangan han mga titos. Titos. Kay boring gud talaga adto han kuan, Yolanda. Like, more on an tawo gud talaga hadto nag-gather gud, like, waray na iba nga choice, like, bagan waray na phone and something nga diri gud hira na naka-rely hit something nga kuan, like, internet or computer. Ay, an minsan pag-entertain han kalugaringon, kalugaringon la talaga, mag-aano ka. Yes. Eh, masumo naman adto magkinuan, pirmi ka na nakakatamak hit paris. Litaw, naghamis gad adton, nag-aruhamis gad. Pero asya to, nag-iha talaga an kuryente. Tapos, pero ngani adto ka kuan, nag 1 year adto or? Feeling ko mga 2 years ada. Or 2 years adto ngay-an? 1 year, 1 year something. Kay dida, an ak nare-remember adto, dida han New Year ada. Bagan New Year nag-light. That was crazy. Ada siya iton. Tapos asya iton nga, di ba, sugad kita ka kuan hadto. Waray ta binubuhat, pero pirmi late night, mga sleep deprived. Tapos, here comes sini nga article nga mga Pilipino kuno, kun diri man ha bug-os nga kalibutan, whole of Southeast Asia, pinaka sleep deprived kuno nga mga creatures. Siguro much more yana kay mostly it mga Asian countries, mga may-ada, like, work from, like, abroad pero online, no? Somehow, they get to hustle. I mean, there's a myriad of reasons man kung kay ano talaga it tawo nagiging deprived, regardless iton iya nationality. Pero adto kasi nga article, an iya focus talaga. Pero feeling ko kasi, bug-os nga Southeast Asia, may niya pagka medyo alarming. Kay, imagine, it nga mga top nga mga, or mga taro top 10, whatever. Nanunumdum ako, pirmi kita adi ha mga negative nga aspect in life. For example, number one kita nga nagsi-stream hiton, kuan, cornography. Mahilig magkinaon hit corn. Bakauna daw it imo corn. Cornography. But, ay, nag-comment. Kuya Humps, shout out to you. Hindi ko yan maano. Kaloko mo. Patay. Drugsters. Pero bisan it mga ultimo it bata, ginhihimo nira nga, I mean, it parents somehow, it iba. Pankuan la hit, somehow, para ma-entertain it ira kids is nagre-resort to buying gadget. Labi na yana, iton yana. It's so alarming and prevailing. Ano term? Basta nagpre-prevail. Nga, instead nga magiging hands-on it parents pag-take care hit iya anak. I mean, diri ko pag-offend, labi na hiton mga young parents. Iginre-rely nira it paglibang hit usa nga bata, hit paggamit hit phone. Tapos, imagine, formative years hit usa nga bata. I mean, psychologically, I mean, it iya brain, nagfo-form pa la, tatagan mo hiton kuan, hit phone. Nag-iinaraba ka. Iya. Ngani siya iton nga nagtatantrums ngani. Kay dara nga may phone. Pero may-ada iton an kuan, ano nga, an, ano adto kanan YouTube, ano nga baga hit, an iya transition is paspas, tapos nasanay iton an bata niya thinking. Ay, may-ada hiton. Kon diri hit nakakapagkulaw hiton nga episode or kuan ha YouTube. Baga hit magtatantrums, grabe na it iya kuan. An show ada iton nga na-rhyme hin kuan, hin Roromermer. Roromeron. Roromermer. Ah. Kay grabe ka kuan, it iya visuals, makusog. Oo, ngani. Kuan, bagat saturated hin ura-ura it color. Tapos madagmit it transition. Madagmit it transition. Baga hit, kun siguro, ha ira, na asya it iya, ira pure joy nga makakita hira nga sugad hiton kadagmit nga mga transition, kanaring nira nga kuan gud. Tas it bata, labi na, growing up, iton pala nga klase hin attention, na-abuse it ira reward system, siring pa. It dopamine was, eh. Joe Rogan Experience. Betadine. Ada siya ito. Pero ikaw, Dap, magplano kan Welcome to 4 million viewers. Welcome sa medyo, medyo lang. Ada ikaw, Dap, hin magkaanak ka, lawas ipahuram. San-o man it ipapahuram? Hin may nalawas. Ano man? Nga, ano it method? Ma-resort ka hit phone? What if kaya mo makontrol nga diri hiya magfo-phone all throughout the day, pero makita hiya it iya kapapturan or nga, "Mama, hi kuan, may-ada man niya cellphone." Kay siguro, pobre kita. It nakikita kasi liwat hiton. Han una, diri reliant it bata hit gadget kay nag-uurugyas man hira. So, yana, agi hit kadamo na liwat it bata hit kuan, tas waray na liwat niya kauyas. So, diri hiya na-entertain much. That's why nakukuan na la nga baga hit to gadget na lang. Pero, if may-ada hiton siguro nga instance nga, like, if ever may-ada niyo compound or something nga in your house nga may policy nga ngatanan nga kids waray gadget, nga hin magkukuan la hira, no? Something nga same old nga mga games. Tapos pagre-rebelde hira nga, "Yay, hi Papa ra urat ka authoritarian." Pero siguro may-ada gadget, pero ada gud ha disiplina. Disiplina gud talaga it makuan. Disiplina gud. Kay, what if, hini pa la ngani nga generation, nga bagan medyo F up na it mga, you know, it panhunahuna, dara hiton pagkinuan hit phone. Maabot it nga time nga iton mga 5-year-old yana, mga 6-year-olds, 6-year-olds, plural. Mga kuan na ba? Aton na edad. Pag-abot siguro hit vocabulary and everything, kaya na la siguro igyayakan nga, "Ano, Toy, nanganga-apply ka tim trabaho? O, nanganga-apply ka trabaho? Kita adon nga im resume, ano nga im ngaran?" O, i, a, i. Meme na. So, no, may dako gud pa gud hiton kuan nga bata nga baga hit. Mostly, mga meme gud nga mga Skibidi Toilet. Oo, nga baga hit out of this world nga kuan. Sigma boy. Oo. Pero siguro honest, sa tira generation, no? Like, iton nga era, kuan, since an meme, like, iton nga video, yana, somehow nag-trend gud masyado. Siguro na-evolve la talaga iton entertainment. Kay an aton generation, ano an means hit, sugad hiton nga, sugad ka absurd it comedy, sugad ka out of touch hit reality. Pare, bisan to, an ako nanuno, bisan Tom and Jerry, nagkukulaw la kami, mga binabak to tak Tom and Jerry, pare. Sugad hiton nga baga hit entertainment nga, sugad hiton. Tapos afterwards, siya na iton, mag-uurugyas some outdoor. Waray na iba nga kuan. Tapos yana, siguro it mga bata, kun magkuan hit Tom and Jerry, diri na gud hira kuan, kay iba naman it, it's like, siguro, term ito, pacing hit video nga ira kinikita. Ngan it comedy nga ira yana na, like, they know of that, what, that type of comedy nga ira nabaroan yana nga generation nira. Tapos siguro, kun yana, kun nakikita man ngani hira Tom and Jerry, singutada YouTube Shorts, sugad, di ba? Or YouTube Kids, di ba, kima sila nagpipinantap. Ngay-an, may-ada Tom and Jerry slash OnlyFans. Tom and Jerry. Pero balitaw la sila. Siguro it at kuan na la hiton nga may gud katubtuban hit mga things nga nagpapanunobra. Yes. Ito, nagko-cause hit divide kay ngatanan it atensyon aada hit phone. Pero di ak nasiring tat mga viewers nga, ay, na kamo pag-phone yana. Pagkita gad la. Ayaw gad. Ayaw gad, papa. Ayaw gad, papa. 4 million na la ngani. 4 million views? Oo. Ay, hala. Ino daw la ito. Basta, thank you. Ay, akon ngay-an cellphone, ngay-an imo. Ah, kirita la kay ito nga mga dini. Nagpakakunik la. Sige la. Pero balitaw, we're just doing this for fun. And da siring pa. Time is gold. We got the gold. You spend it wisely. Wasti kalay. Charis. Pimping kiyaw. Ada. In type nga mag-guest na kita. Lot ba upay nga mga kuan may-ada Q&A. Ano Q&A? Ada siya iton kun mag-aano hira. Sige. Kikinita ko, 3 million na la, pare. Pasagdi la. Aton na la din device. Aton man la ini. Kay kalagas nat. Kikita kita, may-ada nat archive. Archive. Man, im lolo. Pero ambot kun ano it kuan hit kanan in the near future, ano? Like, kun ano it, I mean, kun ano it evolve hit video, like, streaming. Kun holog or some, may-ada gad talaga hologram. Pero, some kind nga baga hit kakaiba, no? Bangin magbi-video call kamo nga magparamilya. Tapos it usa ta States. Tapos na-on na la, tas kinikita ka nga na-jurbax. Eh, nga baga it hologram nga ada ka. Naka-connect kamo, tapos bisan mag-hug kamo, may-ada iton, bagan may nakita. Siguro tak masisiring it closest. Bagan nafi-feel mo through that hologram. Kumbaga, ginkukuan gud it im, kuan, it im multi-sensory everything. Pero tak nakikita nga closer, it close hiton nga hologram. It way hiton China magkuan, mag-program hiton drone nga Baga nagiging kuan hira. Oh, kumbaga, synchronized. Synchronized. Grabe iton, pare. Grabe. Bisan ako, ano, I mean, baga it kuan ko it drone, like, maaram ako kun ano pag-navigate, like, kun ano, somehow, ano, pagpakadto, ano, kuan, para diri magbumunggo or something, bisan paspas. Pero iton nga, kuan, waray ko pa tig-explore kung ano, like, system kasi iton, computer generated, nga tanan may-ada chip, bagat nakukuan la kita na, baga it na-amaze nga. Wow. Sugad iton, tas baga na hiya hin something nga means of other kuan hit, baga hit mga events, mostly mga big events nga pakitaan ba term iton or something nga. Pero may-ada gad ada na-exist na dinhi ha Pilipinas kay May-ada, may-ada. Pat at Cebu ngani, may-ada. Kay I remember, I mean, not to mention hit nga, para kan kana hit nga political rally, may-ada nira sugad hiton nga baga hin, naghimo hira hin, baga hin portrait hin usa nga ginhuhulma. Pero guti pa la ngani adto nga drone, pare. Didto China man it ada or something iba nga kuan. Kadamuan nga drone bagat detailed na hiya. Nga bagat, baga na hiya gin-draw-drawing gud nga diri la nga stick. Grabe. Tapos diri la pa gud kuan kay mahal it usa hiton, siguro ranging from di ngani it ada 50,000 it usa la hiton nga kuan. Tas kun diri man ha entertainment nga gamit, grabe talaga iton proliferation, iton paggamit hit drone against hit kuan ba, against someone, pagpatay ba nga method. Siguro tinanabo yana ha kuan, Russia ngan ha Ukraine. Unprecedented it, pare, nga sugad nga technology nga may FPV nga first person nga view. Tapos, imagine, ma-suicide. Nala-live stream na it pagpapatay hit tawo. Kamikaze. Kami, mga kamikaze drone nga kinikita mo last minute it nawong hit im ginkukuan. Tapos live feed pa gud, ano, bagat nare-record nira bisan na nag-shred into pieces na an drone, na-retain la gihap an video adto nga the very moment before mag-explode. Kumbaga, iton technology nasakay hiya hiton ka cold-blooded, hiton usa nga, kun diri man group, usa nga country, kun ano man it benefit nira nga makukuha hiton. Kay siring pa kun, oo, no, pare. Kun it nga drone la mismo, magki-carry C4, it nga mga FPV drone, first person drone nga diri mo makukuan it mga nuclear kay agi it kapaspas, tapos kaya mo pa makuan. May ilag-ilag 200 miles per hour, pare. An drone league ada adto. Nga bagat sports hiya nga for paspasay nga mga drone nga may mga obstacle nga makuan ka. 200 miles, miles ngani adto. Pag ma-take off, poof! Tapos, isa siya ito ni team ipapa-carry, dida it warfare. Tapos ay. Asa nga, grabe. Baga hin conventional nga warfare yana, bagan matatawag mo pa ba't nga conventional? Bagan asymmetrical na iya, asymmetrical in a sense nga may la gihap battlefield, pero it im survivability na-matter hiton pagiging competent hiton nga drone operator. Oo. Kay usually, it ira hiton ginpapanguha nga mga drone operator, mga estudyante nga mga gamer, mga gamer mahilig mag-Call of Duty, oo, mahilig mag-Battlefield. Kay baga hit, and then, siguro, adto nga mga grabe nga mga drone pilot nira. Nagte-training gihap hira han mga real soldier nga mag-drone, magin kuan. Para ada hira it frontline mismo, hira it mag-assemble siguro. Pero sugad ngani iton, pare, putya. Bisan ka ada, siguro ada it bunker, ano? Pira it nga drone, for example, baga hit, maaram hira nga may heat signature dida nga bunker nga may-ada, kuan, damo tawo or something, tapos, singot ta tulo nga drone, nagsususrunod. Usa pagbuto, pug, usa buto pag, ito madig pa. Sheesh. Asya it nahinanabo talaga. Asya it nahinanabo na. Crazy. Tapos, asya iton nga, bagan, it sitwasyon yana, it nahinanabo, based iton, kumbaga, it perspective ba hiton geopolitics, it at kontra, dako nga country. Oo. Di ba na-mention ta kanina nga iton China, may nira capability hiton nga klase nga swarm nga technology, iton drone nagsa-swarm. All at once. Siguro, kun umabot man nga time, simba ko, parayo la. Siguro, paggawas ko la ha kuan. Urada ka la it iyo balay, nabati ka na. Kuan. Bagat kuan na iton, pare. Baga yana iton dead end. Bagat waray mo, there's no way to hide na iton. There's nowhere to hide na. Sugad ngani iton, no, ni-imagine ko la, pare. Tapos, kuan, pare, drone, kaya la it nira ma-fabricate ito so many, kuan, pira ka pieces nga drone, tapos sugad hiton nga technology nga magpaspas. Tapos asya na it, kuan ba? Baga. Makaradlok siya. Yan, no, nakulad to nga. Amo niyan, basta may dakak sad to nga kukuan ako nga. Ari na la. Ano daw? Diri an nagpapakayana nga kung pwede daw something nga hataas kasi daw an lupad an ak drone, then kung pwede daw ako kuno umupod ha ira. Mag-surveillance hin mga insurgents. Oh, pare, nanunumdom ako hin istorya. But we don't have to detail, man. Spill the tea. Wag, pare. Basta, yan sa inyo ako. Okay pa. Okay lang ako dito. Kay, asya ngani iton nga, iton Pilipinas, nagkakapa pa hiton dida nga technology, asya. Nakadira it mga civilian nga mga, uy, medyo maaram ini hiya. Siguro, diri la it ikaw an gin-contact pag-abot hiton pag-operate hit drone. Siguro. Or siguro bangin may-ada something nga kuan, ano, no? Kunana, pira, kuan gud. Basta, pare, I turned it down kay, I mean, kaya man it nira. Kun ira la kukuanon, pare. Ako ngani, waray gud mag, I mean, ano, pagkuan han drone, waray mag, like, actual nga magtutdo, pare. Talaga. All I learned, bagat, ngatanan nakuan ko through YouTube University gud, pare. University. Bisan an camera, an first ko nga pagkuan han cam, like, mga YouTube nga mga clips, kun ano it mga system, ginse-search ko, ano daw din, ano nga symbol. Ginse-search ko, ano nga dial, ano nga dial. Tapos, ano nga shutter, ano nga kuan, aperture, ano nga. As time goes, kuan, may gina-apply ko man, pagkukuan ko, siya iton. Sa mga, it ak point is, kaya mo ma-learn. I mean, kaya mo ma-learn. Aside pa kun karuyag mo talaga, like, desidido ka gud talaga. Kaya mo, i-apply mo. Kaya mo ma-learn. Bisan iton, Oo. Iton kapas mag-end it life with someone. Iton pala nga fact nga kaya mo mahibaro internet, magkalikot nga it im karuyag mag-start it passion, baga bubuhion mo it im passion of filmmaking, then ma-transition hit pan-end hiton life. That's crazy transition, crazy, ano? Transition. Makabagbag damdamin na transition naman yun, pare. Kasi nare-remind ak han movie nga kuan. Nare-remind ak han movie nga Terminator. Ambot ano at nga Terminator, basta. Spill the dough. An Terminator ngani nga movie nga mga robot na an kuan. Pero anyways, shout out hit amon mga viewers yana maupay nga gab-i. 4 million viewers. Salamat han 4 million views. Usa na kadto. Pero asya iton nga asya la. Sige, good night. Sige, good night. Naturog na. Pero so far, waray na nakuan ha im yana nga mga Waray naman. Siguro, kanan kuan la liwat adto kay kan, siguro hubog kasi adto. So, di man liwat. Siguro, diri man ni intention to know man kun ano kuan about hiton. Nga baga hit siguro, baga hit something nga karuyag la niya nga bangin ma-something siguro. Ay, nahilimot ako nagsaysay. Baga hit, basta, an iya karuyag feel ko nga, ano is, somehow nga makakakuan for their intention to kuan liwat kay siring pa. An, it ira panig kay masay man gud something. So, yun eh. To expedite somehow. Pero, para ako, iba na la. Like, diri ko feel, like, mag-contribute to any of that kuan kasi. And as a private person, you are not compelled to follow such Oh, diri man la. Pero siya ito, nagpakiana man la liwat. Oo. So, waray la. Una ko ginpipirit nga, uy, Waray. Pipirit daw. Waray, bagan ginhimo la nga liwat niya nga joke. Kung diri ka man makag-operate hit im drone, pwede ig-operate mo tak heart. Papa Jack na ba? Papa Jack. Kuya Drex, hello. Listening from Manila. Hello. Ada, pre, kun karuyag mo mag-break, ikaw la. Oh, sige. Ada, magbe-break anay kami, people. You're still watching Media Podcast. Media Podcast. We'll be right back. Yeah. Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. And we're back. Hello. Adi la gihap kamo han podcast nga medyo for everyone, nga medyo, medyo la. Medyo la. Dito, pasensya la ha, mga people of the world, kay baga, first time gud. First podcast episode. First podcast ever. For medyo. Pero medyo lang. I mean, cliche man pamatian. An talaga nga an nag-inspire ha am, like, an mga high school pa nga conversation, an mga conspiracy theory, mga kuan, basta it nga rabbit hole. Pero di ta it kinahanglan na ig-dig deep kay damo na it ira nga content. I mean, we strive to be different, pero asya ito, not to the point nga igi-information overload it tawo, pero basta asya ito. Medyo la ngani. Medyo la kami invested. Pero, kamo la. Kamo la. Pero anyways, maaram ka da. Oy, Sob, shout out to you. Sige la, pare. Sige la. Waray gud snack dida, tikang 6809. Isiring ko ya ate. Balitaw, 6809. Shout out. One of the sponsors hini nga podcast. The best burger in town. Pwede po bang magpa-deliver ng price na solo lang? So lately, Dap, naaabot ka ba't nga kamapaso? Hello, Ate Vanessa. Ano, Dap? Nga, kanan summer na ba nga paso? Oo. Ngayon, weird liwat, ano? Kay, may that time nga, kanaring nat mapaso na all the way. Tapos, tigda la mauran. Like, karakasan kulop matada, hinuran, ano? Ngan upod hit kamapaso hit panahon, kamapaso hit dalan, kamapaso liwat hit ulo hit mga tawo nga aada ha dalan. Okay. Oo, pare, an kuan, ano, aman ngani an adto nga video nga Adto nga, kay an adto daw nga naka-Montero, adto Montero. Oo, nga naka Gindadaramuan daw hiya han mga rider daw. And then, ginbubully na hiya. Tapos, baga hiya napuno. Na-corner man hiya. Tapos, sugad iton, asya iton, baga napuno na gud hiya. Adto nga iya, ano niya napusil kay, asya man adto nakada gud na ano ha iya. Pero, dapat diri kasi nagre-resort it sugad iton, baga it somehow, diri ka gud napa-carried away masyado gud, like, baga it too much extreme nga mga kuan nga di, dapat you learn to control yourself. Kun aada na it mga pressure na, ura-ura nga pressure na mismo, dapat diri ka hit something, ano term iton, bagat? Ambot siguro blurry out. Ito, nabla-blind, blind hit rage ba? Siguro innate na iton nga nagagawas na nat nga mga primal instincts, nga mga sinauna nga pag malaka-hurt hit other party. Kay bisan man ig rason nga baga hit, sus, kay may-ada man niya dara dida it iya sarakyan, asya man iton dapat waray dara. Pero amo na US, like, siguro, it road, it kuan na US, waray man something it mga road rage, waray man nagre-resort to purog silay, di ba? Siguro. Diri ada sure da. Pero, pero may-ada siguro, no? Nagtikang nga, imagine, country hira nga kuan hit guns. Pero ada talaga iton disiplina na na-reflect iton it kuan, it parte ha traffic nga mga authorities, it pag-avail hit. I mean, dako hiya nga topic para ig-cover hiton nga parte road rage. Pero makakasiring ako talaga nga na-matter liwat it kuan hiton authority. Kay pagkinita ko, I mean, not to offend the kuan, ha, the local authority. Kay ada la gihap iton sinisiring nga korupsyon. Korupsyon. Masayon la makakuha iton mga it lisensya dara hiton nga bigayan. Oo. Nga imbis diri maaram magkuan, pero asya iton. Pero not all naman liwat. Nga baga hit, not all nga na-granted and fixed. Fixed kuan, like, an fixer. Sabi nin kuan? Oo, iton nga bagan nagsasayon. Not all mga kuan, mga irresponsible. May-ada gad somehow nag-take shortcut, but they try to learn gud hit kun ano gud talaga it balaod within that license ba. Kun ano it iya, baga hit rules nga susundan. Pero siya iton, mostly kasi liwat it mga kuan siya iton, mga siguro, dako it factor siguro kun kinaiya mo na ba? Asya ngani iton, it iba, naibabaro na, kay incidental na an iya hibaro nga may-ada ngay-an sugad nga balaod nga nakaka-hurt na ngay-an it iba nga tawo. Pero siring pa, natikang iton hit paggagawas mo balay, magtikain ka, mag-aano ka, ma-take ka ba hit side nga siring pa igigiit mo permi it im karapatan or defensive driving na la? Pero ako kasi, it about defensive driving, baga hit feel ko bisan ka talaga maghinay, kun may-ada ayam nga natalabok. O, kaya, pare. Bagan ako, bagan matatanggal gud it im lara. Matrotrauma ka. Coming from that. Bisan ka ano ako. May-ada ngani ayam nga tumalabok. Magawas gud it im kaluluwa, im Di na nadara it busina. Siguro 3 seconds. Natabok na, di na nadara it busina. Kulang na la, umusig ka na la. Para maintindihan ka nga. Che! Umusig. Gin-usig. Makakuan pa gud. Ay, puta, di nung Ikaw nga, kuya. Nagyakan. Haji, haji. Pero balita, ano, may-ada liwat mga ayam nga baga hit ginbibinusinahan mo na. Waray la gihap, baga hit gangsta. Gangsta. Gangsta, dat kaya, kuan, dalan gangsta. Kuan, pare kay mga spoiled. Ngani, gobyerno, damo it ayam nga spoiled. Tao, sila. Ayun, paggawas naton, may ano, sir? Defensive driving is the Pero, ultimate. Oh, kuan gud liwat talaga. Kay baga hit, mag-iit nga baga hit, diri ka na la magpapaspas, pare. Sa pa it mga eskinita nga baga hit maaram ka nga matawo, mahin may, ano. Pero usahay, ma-justify it im pagpaspas hin May tawag na nanganggalan it nature. Ningangaw. Nasiring na nga, "Hello, I'm here." Pero nagdadagmit. Diri it karuyag sidngon liwat nga igdi-disregard mo it safety it tawo ngan imo liwat, imo self mismo. Sige. Sige. Nagkuan. What are the mga greetings? Greetings. Greetings. Shout out. Ada, kun mahihimo it nagkikita, pwede kamo magkuan. Magpa-shout out. Shout out. Inang kala. Nagkuan na ngayon, ano, hala, 6 million na, pare, from 4 million? Oh my God. It im lisensya, dab, ano it restriction? Kakag-drive ka it kuan? Forklift? Five clip. Five clip? Diri. Hi Iman lugod, ano? Ay, shout out pala kay Iman. Iman, kun hain ka man. Kung saan ka man ngayon, Jer. Jer. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Kasi pupuntahan ka namin katapos dito. Oh my God. Diri balita kay duty adto, ano na to oras? Siguro sunod magla-live kita mga kuan. Pagmamata pa la tawo, kay di ba pagmamata tawo, cellphone dayon. Uro-uro diri kita makag-view niya. Diri makag 6 million views. Inya na, kay Lunes na buwas, alas 11 na. Pangangaturog na. Ano nga dudong giniginakan? Kawaray na la. Road rage. Balita, it amon la nga makagyakan la kami. Damo it ang mga hinanakit. Pero, it, kuan talaga iton. Kun, like, if ever may-ada ta guest nga kuan, ano? Bangin, in the near future. The near future. Aw, adi, may-ada ko ngayon na guest, pare. Hin-o? Isang seaman. Ah, oo. Oo. San-o yung mga jello pens? Five. Ha? Di ko alam eh. Kailan ka, Kuya Drex? Kailan ang uwi mo? Naku, ano? Nagiginhunahuna liwat ak, dap. Damo, damo talaga pwede mag-guest. Ada, pwede mag-comment la kamo. Kun free kamo magkuan. Pero balitaw, just kuan. Just comment. Stay updated. Uy, bukas. Oh, Lidrix si boss. Ada, balit gad, pare. Uli, pare. Iristoryahan ta it mga hinanakit. May kasamang ano, hipon na luto ni Kuya Car. Kay kun papagbut-on la ako, maggigis gud ako yana it mga kuan. Amo it nga mga nagpapahimo yana it mga tarpaulin. Uy, balitaw ayaw. Diri pwede. Balitaw, it gawas na kami hiton nga kuan, nga area. Speaking hiton kuan, hiton yana nga parte tarpaulin. Uy, pare, seryoso ngayon. Ano, pare, kaya ginti, bro. Seryoso ngayon, Drexel daw. Buwas. Balit gad, pare. Ada uli. Taas mo nga yung kanang kamay mo kung totoo. Di ngayon na makikita, no? Sige, pare, see you soon, Kuya Drex. I mean, going back, dap, di ba, kuan yana, election period? Naabot daw la hit pira it kita hit mga printing, ano? Kay may-ada kasi may-ada 7 pesos per feet ba adto? Per feet it rate hiton? Baga. Hiton. Pero siguro kay siya man talaga iton season hiton nga business ba. Like, iton it ira kuan kanan mga banner, flyers. Diri ba iton nadepende nga damo it color, damo it kuan, design? Kay what if ako? Diri. Siguro, ay, kun magdi-design siguro, Kun hira it magde-design, may-ada price difference. Pero kun naka-design na, tapos pag-print na la it ira, siya iton. Waray man liwat nakasiring nga, kun, ambot la, kun, siguro kun dako it ira ink marahalon talaga nga baga hit pan, tas it ira printer pan, ano, mahal gud talaga iton pag-colored. Pero kun may mga kuan nga printer nga ano, like, nga for industrial nga baga hit mas cheaper but quality. Kay may-ada kasi iba nga siguro nga baga hit museum, baga hit maupay gud hiya ka-print, bisan tarp or something, mga dagko nga canvas, i-print mo. Kay what if, for example, nagtitipid ako, politiko ako. Tas it ak karuyag nga size, parot billboard. Ay, di ba may-ada talaga? May-ada, may-ada talaga. Pero instead nga, tas ikakadamo it im kwarta. Diri. Nga instead nga igkukuan mo nga tanan an mga colors, it im ibutang la pagkadadakuan la nga ker. Nga black and white. Minimalist iton. Minimalist la. It im gasto, minimal la liwat. Aw, diri, pare, kay by kuan iton. By size iton. Bisan ano nga kuan, siguro, size gud talaga ginkikitaan iton kun pira ka size, pira kuan. Bisan ano ka complex it design, size gud. Pero feel ko la, ha, kay di, pero waray pa magkuan gud han kanan hiton, like, waray ko pa knowledge gud mo. Para la ha, nga size gud iton it basihan for kun much higher price kun dako papa-print. Pero jokes aside ha, nga not to mention anyone or iton nga aada hiton nga area yana, nga it nga aada ha mga posisyon currently, pero waray ko intention nga like, whatever. It pag-abot ba hiton environmental nga aspect. Imagine, bug-os nga Pilipinas simultaneously nagpre-print hiton. So after hit election, nagkakain man hiton. May-ada, pero kuan, gin-shred. Like, pero may man drive, di ba? Han Comelec nga baga hit pinanananggal. Oo, baga hiya hit, ano iton, cleaning, kuan. Ay, ano, Oplan, Sibat, baby. Cleaning. Pero siguro may-ada it balaod ada, every kanan barangay nga after hit kuan election, cleaning na. Kay siguro part man hiya hit kanan kuan ada. Ambot kon ginkakain it nira, kahuman. It iba, ginkakadat. Lingkuran it putput. Oo. Recycle ba? Tabon. Oo. Pero may-ada ko adto nakita, pare, nga baga hit gin-shred nira. Kay plastic waste man liwat. Nga hin gin-press ada or gin-melt. Pero kun melt, di makuri, ano, baga dangerous. Or siguro paro hiton nagre-recycle hin kuan. Ambot nahihimo ba it nga pellet? I mean, waray ka kuan para mag- Pellet nga kanan airsoft? Or ano? Ano nga pellet? Pellet nga plastic nga baga nagiging good kini nga pellet? Pellet. Nagiging pellet. Oo. Kanan pag-carry it kuan? Five clip. Basta siya iton. Nga. Hello, Kuya Lord. Saan kaw? Punta ka dito, pare. Time check, it's already 11:18. This portion is brought to you by Lip Studio. Pag Lip Studio, Lip Studio. Yes. I hope next kuan may-ada na nam good setup nga, like, damo na it camera angle. Yes. Para makikit-an it kuan nga. For example, ini nga view. Tapos may-ada joke ni Kuya Jeff, ma-zoom. Ngi. Tapos may-ada pa gud operator, may-ada ito na, nag-zoom out niya nga. Kanan Eat Bulaga. Ngaro nga gintatabig it camera. Oo. Pero siguro pinaka-best liwat para mabutangan a little bit of spice. Ano, magkaada kita hin guest. Oo. Something liwat siguro nga interesting, like, kuan it iya good life, I mean, siguro bisan diri somehow pan-telenovela. O, bisan hin-o. Bisan hin-o. Kay an amon main nga struggle han before kami mag-come up hini, an, kun ano talaga it niche. Ada, nag-decide kami, bisan ano na la. Giiristoryahan la. Anything under the sun. Pero hopefully, may man sinisiring nga may-ada pa room for Games daw. Improvement. Games? Mag-i-stream? Mag-i-stream. Ano nga games? Kara Cross? Hantak? Thank you for the 6,000 views. 6,000 views, thank you. Kanina, 4 million, yana, 6,000 na la. Sige. Uy, si Doc, nag-heart. Doc, saan ka, oh? So far, Doc, waray mo yana mga gig? Waray, nagfo-focus pa kit kuan. I mean, may-ada upcoming, ngam kay nag-somehow photo and video gud it am ginkukuan. So, pero months pa. As of now, focus lang muna dito. Kung saan, uy, on the way ka na, Doc. Sige, pare. Come here. See you soon. Siguro next podcast, may-ada na namon segment, kun ano man, not to make any promises, pero himuon ta ini nga much more interactive. Di ba, Kuya Jeff? An gin-suggest ni Drexel nga games daw. Mag-aano man kita iton? Magkakarakros. Magpupugpak. Pugpak. Harantak. Kukuha ko, pugpak man ito, ano? Ano ito nga? An kuan, an Squid Game? Oh. Donggulgi, donggulgi. Kinanta. Pwede gad liwat, ano? Pero, may-ada kasi iton mga uyas pa rin nga, pero kay diri na hiya gud kuan, nag-live. Pero pwede gad hiya, pero makuri daw mo setup ngay-an, no? Ano, may-ada kasi mga uyas, baga chain together or something, an mga uyas nga mga gugti la kamo nga Pickle Park, about adto, basta. Nalilimot ako na yun. Pero pinaka-OG, pinaka-OG talaga dinhi nga, I mean, speaking about games, talking about games, nunumdom la kan pinaka-OG dinhi nga baga hin arcade ng bayan. Numdom ka kanda. Ay, Manuga. Manuga. Di ba, Drexel? Shout out. Shout out. Shout out to your uncle, Drexel. Numdom ka kadto, nag-iinusa kadto han kuan, han Extreme, han Vigilante. Vigilante, ano? Ano pa adto? May-ada adto time, pare, baga nagi-guilty ako, nagagab-ihan ako. Ay, bisan grade 6 na, hala, ay, gab-i na nga, ay, siyempre, hadto nga edad, nga baga diri kay ara, nga asyan set up. Oo. Pero adtong mga panahon, bagat waray mo talaga hadto na ginhunahuna nga kuan nga. Aside han karuyag mo talaga la mag-uyas. Ano? Ngan aside mo la karuyag mag-uyas, an im motivation hadto, an kamakarit mo pagkupit. An im mother, father. Tagpira pa daw adto? An per hour? Kuan. Tag-7 ada, or tag-14. Bagan sugad hiton, ano? Mga sugad hiton. Kay an grade, mga 2006 something, sugad hiton, 2004, 5. Tas kahuman mag-uyas han kuan, PS1, magawas dida nga may kuan, nga may sentral. Mapalit ka hin kuan, minatamis nga santol. Oo, no? An OG dida nga kuan, it nga may kanan. May bike? May bike, ano, shout out. Oo, shout out bikers. To that, natawag pa daw dida? Pagkat nagbabalik hiya, bike repair, parts ngan repair. Mauli pala si Drexel bukas. Sige. Ikaw da, pino it im nai-imagine nga igigis ngan hiya makakasiring it tawo nga, "Wow! What the F? Afford nila yan?" Ikaw, an, hi Jun Sabay. Joke lang. Sidngon ta international. IShowSpeed. O, kuan, ano? Jen, aw, baga hit. First of its kind, ano nga klase hin streamer nga almost kuno nga ig-unite na niya an whole world kun asya it iya ginbibinuhat, kinatiya China, tapos yana ha Mongolia. Ngayon liwat, it iya attraction kasi it iya kuan, kanan mga pan-game gud. Pan-game, oo. Like, Twitch? Ha Twitch, di ba? Oo. Kasi ikaw liwat, as, bisan diri ka gud nag-OS it game, ma-entertain ka liwat it iya pagka, live. Kuan, it iya pagka-kinetic, oo, kumbaga. Kay baga hit, ano nga tawag hiton nga characteristic nga baga hit, basta susundon ko akon ana la tak karuyag, oo, ano, baga tak trip. Always, kuan, the intrusive thoughts always wins. Pare, it, kuan pa gud niya, bisan maaram hiya nga, ay, bisan it tawo nga iya nakakamit ba nga, baga big celebrity, like, kuan, mga, siguro, ay, pero, kay, kuan man liwat hira nira Ronaldo, Messi. Di ba fan man hiya ni Ronaldo? Ni Ronaldo ba't iyo? Ni Messi? Basta. Ronaldo? Ronaldo. Amorsolo. Ronaldo kuan. Gapati. Siguro kay an pag-live kasi niya liwat ha China, aman gin-invest na 32 countries la an kuan. An may visa free, something or something, an pwede la kumada. Nagin 54 country na. Tungod hadto daw nga iya pag-live, nga bagat pwede mag-visit ngadto ha China. Ngan somehow, pare, waray baya Google Maps ngadto. Ngan so, it iya hit kuan nga gin-live gud mismo nga kanan feed gud nga baga hit, ano. Tas nakinikita niya, ano, live China, something, so, ganito, tas live, ginvi-video niya, kay waray man talaga hit, pare. Like, street view, kuan. Well, imagine, waray baya didto nira YouTube. Mga anything, image la. Anything nga mga apps nga tikang ha Silicon Valley, ira ginkukuan. Weibo ba iton? Weibo? It kanan China. Ningalim ako, ano, kuan na to. Basta, madala liwat nira own Facebook, ano? Oo, bagat damo it ira social media. May-ada nira own world kun sisidngon ta na la. Like, they want nga hira la it magkukuan, kokontrol it ira kalugaringon nga data, sugad dida liwat. Kay dako talaga an impact han iya pagkadto ha China. For example, ito nga ninanabo yana nga hi Trump, nag-i-impose it dako nga tariff ha China, tariff wars, and stuff like that. It kan Speed ginhihimo, it nga pag, kumbaga, hat iton commoners, it kanya-kanya nga bansa. Sidngon ta, kundi man kanya-kanya, like the whole world, iton tawo ha social media nga nakita it ginbubuhat ni Speed, tapos damo nakikit-an nga misconceptions nga, ay, sugad ngay-an ini Sugad ngay-an China. Nira. Diri ngay-an nira intimidate, Oo, may May narrative ngay-an hiton West nga sugad. Pero what if rehearsed na adto, ano? Pero benefit of the doubt. Feel ko diri, kay it mga tawo nagkuan lagi, nagsusworn ha ira. May-ada na ngani adto last time ko pagkita kanina dadto. May-ada, ambot yun adto nga duduha nga nakasugad. Nakamask. Oo, tas hiya baga hiya nagkuanan kanan koala ba adto niya outfit or something. Tas an mga, may mga bouncer nga dagko liwat nito, tas, pero Chinese, mga Chinese, tapos may mga tawo dida ha likod nga nakaruy gumarani ha iya. I don't know kung instantaneously, pero right after talaga han iya paggawas na han China, an mga tawo naghimo hin mural ha iya. Ha iya. Kay siguro, baga ito niyan na first of its kind ba term iton? Kay nga bagat nasugad it Chinese people han foreign person. Bagan sugad iton ka trending iton nga tawo ha ira bansa. Kay bisan siguro di kita maaram kun diin it nagkuan an iya name. Like, nakuan siguro iton han mga news outlet, mga local radio. An mga news outlet ha China, bagat nasiring nga, di ba nakikita kuno niyo nga kun gaano iton pag-portray kuno ha amon? I mean, bahin kita kanion hit CCP. I mean, you need to kuan la siguro, ig-separate la iton, it government ngan it people, di ba? Siguro. Kumbaga, iton usa nga country nga kay ha international law. Wow. Wow. Bagan Ay, oo nga pala, no? Ginko-consider hira nga belligerent. Soon to be ka na pala. Wala, next time na lang. Pero nandyan lang yan. I mean, ginko-consider hira nga belligerent nga country, like, hostile ba hira hin ura-ura. Pero through han kan Speed, siring pa binuhatan, may-ada sinisiring gad siguro nga redeeming qualities hiton nga country nga maupay ngay-an. Talaga, maupay man talaga. Maupay man it China. Kaya naman maraot. Kaya naman maraot. I mean, kaya naman ginkukuan it mostly tawo nga. Siguro, kay siguro, kanan decision la iton. Baga man la iton parent mo. It mga kuan siguro, it mga children, maupay, pero it decision it parent para ha im, nga mag-i-restrict ka to kuan. Usa la ito na la it kuan nga nagigin napo-portray kamo nga kuan, usa ba? Kun i-relate mo iton ha family, kun iko-consider mo iton hiya nga tough love. I mean, history talaga portrays nga, the history itself says nga iton nga tough love hiton nga country, so tough, man. It's nga it makes it hard to love them. Asya siguro nga na-shock an tawo nga despite hadto nga mga atrocities nga ginbuhat, may-ada sugad ngay-an hini. Pero sa iton, bis ngani it Pilipinas, may fair share liwat hiton nga mga kuan. US, nga tanan. I mean, we live in a world nga we strive to have this kind of perfection nga mag-urusa kirita, but yet still iton namamayagpag it kuan. Tapos siguro difference liwat kanan culture. Culture. Agi it iba man culture, iba nakasanayan, iba ano, dira nagdi-differ siya nga somehow smile and laughter la it makaka-unite. Live, laugh, and live her. IShowSpeed lang ang makaka-unite sa atin. Pero may spot dinhi ha Guiuan nga damo it culture, dap maaram ka kun hain. Din. Tabi, par. Di ba nagkukulture hira to? Pearl? Pearl. Kamuntaha. Kamuntaha, nakukulture iton. Patay, di ko maaram hit mga kuan. Marasa pa gud iton, ano? Mga ikatulo mo ka. Kulang na la dinhi, bubutang mo. Come on. Kamuntaha. Kamuntaha. Ikatulo mo nga pagtimo. Kuan, haven. Haven. Literal. Forever na nga sleep. Kay mataas kuno it uric. Oo, pare, bagan naura-urahan ka ngani. Marasa gad it katikangan, tas pero nagkukuan ka, bagat makakuan it imo ulo. Agi. Agi. Nilino. Ayaw gad. Ayaw gad, papa. Makakapangadi ka na la. Di na maot, bro. Pero siring pa, masarap talaga ang bawal, pare. Ay, sugad ano nga bawal? Like, bawal magtapon ng basura. Ano't masarap it dida? Magtapon. Hain nga part dida it nasasarapan ka? Pagsusugad mo, adi ni Snowbear. Joke lang. Ngani it huygo. Balita ko, joke la. Di na kita ito, ni huygo. Ano man dapit im favorite color? Sabi ni Carl, shout out, pare. Bawal ang may boy best friend. Patay iton. Patay. Pag-iristorya hito daw it nga boy best friend. Boy best friend. Bagat. Ano iton, bagat platonic relationship? Siguro. Oo. Pero, siguro okay gad la nga may-ada mo friend. Pero not to the extent nga baga hit iba na it iyo gesture towards each other nga baga na kamo hin. Baga na kamo hin, kamon closest of the closest. Hin, baga na kamo hin kamon taha. Kamon taha nga na-curl up kon ginluluto. Di ba? Something may-ada na gad restriction siguro dapat. Borderline. Borderline. Nga dapat respect. Begets, begets respect. Wala to na, sorry. Kuan, begets. Ako ang bigetsin sa iyong puso. Yay. Begets, respect begets respect. Inshallah. Diri an anak nakita nga video nga baga hit karuyag niya mag-isog. Ay, niya pagsiring nga, begets. Kuan, ambot, basta, ginduwa niya pag, begets. Begets, begets respect. Begets. Begets, beats it, ambot. Kuan man iton, amo man ngani halaba nga tinapay ha France. Ah, baguettes. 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 France. Français. Français. Paris. Croissant. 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 Guys, follow pala sa page namin. Follow. Kahit mga amateur pa lang kami. Follow naman. I will follow you. Begets respect, begets by Kuya sa LBC. Begets respect, begets. Tingnan to, ano, what is the context? Nag-iisog pa gud niya. Diri kay baga hit nagrorong nga gad adto. Tapos, may-ada niya ginkukuan nga bagat waray respeto sa ganito. Tapos, yes, begets respect, begets. Ano, but nga, nawara na. Nakakatarawad to. Begets respect. Yeah, in the. Sunod pa rin, maupay. While naghihinakan kita, may-ada dinhi chicken pops, may-ada spicy burger, may-ada fruit soda. Shout out naman sa 6809. Ngan syempre, di ta hingangalimtan an pinakamarasa nga kape dinhi. Yeah. Ha Guiuan, an quality. Quality. Affordable na. Affordable pa. Wala nang iba kundi ang Kahit, pare, kahit hindi ako nagkakape, para mapapakape ako. Talaga. Oo. Kasi, alam mo, yung Pero hindi talaga ako nagkakape. Pero damo kasi, Fan. Oo. Fin. Marami na kasing nagsasabi na quality talaga. Fin Cafe. Marasa ko it ira kuan. Spanish. Basta something Spanish. Maaram ka, pare, kon ano it ak marasa didto? Hindi man ak nagkakape. Ano? Super dry. Iton, bisan pag malakamata. Shout out, Kuya Abom. Kay puro naman la pagbinata, karuyag mo na ako maturog, Super Dry. Iba't kuan it Super Dry, no? I mean, it iya beer. Baga hit something, baga kung ambot kung kay ano may-ada pa hiton, nga may-ada naman San Mig Light, may-ada naman Pilsen, may-ada naman ano. Kay ano may-ada pa Super Dry? Siguro pa, what if kanan kuan hiton, di ba, ano, mga pira man ka years niya nga ginkukuan? Or sige, gin-years ba ito, ano, paghimo? Diri gad ada naabot it years. Feeling ko kasi, ito niya nga Super Dry. For example, mag-produce ka hin beer nga regular nga beer. Siguro upod it hiya dida it process, siguro in between. I don't know, diri sure. Nga bagat iba la iton ni, it sugad iton nga stage. Bagat iba iton trasa, asya iton ginhimo nga, ginhimo han, baga hin something, own nga signature hito nga rasa, Super Dry. Kay di ba kung nagdi-distill ka hit beer, may part nga magiging, bay nak mabash, nagiging whiskey. Ambot basta, bagan, day. May-ada kasi iton pa rin mga kuan, lager, something. What is Super Dry in beer terms? In beer, in beer jargon. Biggest, yeah, balita. Natawa lakad. Thank you, Pars. Dito ka pala. Tay, karadamo it explanation hit AI. Makakagyakan kita it mga kuan. Pwede na kita magpa-sponsor. Siring didi, Super Dry beers like Asahi Super Dry and San Miguel Super Dry are characterized by their dry, crisp flavor and a clean finish, lacking a lingering sweetness or bitterness. They achieve this dryness by maximizing the amount of sugar fermented away during brewing, resulting in a beer with a minimal residual sweetness. Tak masisiring hin dap, inom na la. Ay, inom na la. Pakiana. Mahuhubog ka na la, magkikinuan ka pa. Waray na magpakaintindi. Waray pakaintindi. Ay, sir. Ito ako masisiring nila, ay na. Ay na. I'm thirsty. Ano na't oras? Sirado na. Sirado na? Sunod, matemprano kita. Matilap anay kita. Mapalit. Sila. Pinapasugod na ako ng aking laptop dun sa U and E. 5 million. Thank you. 5 million views. So we're almost an hour and a half na ba? Siguro. Ikaw, dapat ka rin mo mag-break or something. Wala, okay man. Break. Begets respect, begets. I think we should have a break, mga at least 2 minutes, ano, or 1 minute nga break. And we'll be right back. Sige, sige. Kuha lang muna kami ng ano. Kahit water lang. Baga na, nag-crave agad nga Super Dry. Pagbasa ko, baga, ang hirap intindihin. We'll be right back. We'll be right back. This is Medyo Podcast. Alright. Alright. Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. Look at that, wow. POV, you finally checked out that new photo studio and co-working space in Guiuan. And we're back, people. We're back. Ani la gihap kamo nagkikita nga namamati han Medyo Podcast. An podcast nga may medyo everything, ngan medyo for everyone. Medyo Podcast. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Inin nga maupay man. Maupay man. Napauhaw la balit kanina adto pag gin-brought up mo an kuan. Super dry. Tas adi, super. Magyayano la anay kami hin soft drinks. Soft drinks lang muna. Mamaya, isang bottle lang, no? Pwede, pero masarit anay ako kan, uy, kan akon pinaka-baby ng lahat ng baby. By the way, advance happy birthday kan Sarina Amor Kabakaba. Wow. Happy birthday. Advance happy birthday. I love you. Daring pa na rin, Giovanni. Tsura mo. Tsura mo. Tsura. Blitaw, usahay la ngani mag-greetings. Greetings. Bigots, respect bigots. Pwede ba kita mag-istorya hit about motor? Waray, na-intriga la ak han kun maaram ba kamo hiton mga, kun maaram kamo mga kasangkayan, ano nga may-ada model hin, balita it may-ada model nga PG1 ba iton Yamaha? Oo. Nagkuan hira, grabe an pag-ubos han presyo. Siguro kay damo kasi nakuan han, sa pa adto nga Giorno, pare, han Honda. Ayos liwat adto. Tapos an kuan kasi han, an ira atake kasi liwat adto pan camping. Ta kay mostly mga modified na something, same han ak motor ba nga kuan. Why not? Diri na hira magkukuan for sugad hiton nga concept. Rather than mga kuan na la, mga dirt siguro, pero papaliton dirt bike. Siguro, an Yamaha, nakakakita hira hiton hype hit tawo, igin-market nira, may nira market han nostalgia han tawo. Kay, di ba namimiling it tawo hiton bagat cafe racer, kun di man cafe racer, it nga mga cab. Nga naghihimo hira it mga model nga bagan kuan nga, it nga utilitarian nga all around nga klase hin model. Pero an main nira nga reklamo nga at the price range han 100K, medyo bagsak an mga specs. Like, kay ano kuno waray sugad hini, waray sugad hiton. Kay feel ko gin-compare nira han iba nga nagkaabot liwat. Tapos, an ira price range nga kuan la, bagat siring ta 20,000 na la it kulang. Sugad na hini, tapos mas high specs, ngan mas updated. Aray, kay kudaan nila an aton usa nga Oo, Vinduro. Vinduro lover ng Nawi. Kasi si Kuya Lord. Kuya Lord. Pero kun parte motor, if it gets you to point A to point B, regardless of the brand and everything, basta it works, it works. Siring pa it nga mga vlogger, mga motovlog, no brand wars. Kun masugad na siguro nga mga state, sugad na paruhat nga may-ada ta talaga number one nga motor nga panragid, all around. Bagat basta la madara ini, okay na. I mean, ako mismo, I can attest to that nga may-ada ako, I mean, may several nga motor na nga linabay na ha ak life. Oo. Nga, tapos mga kuan hira, mga Chinese nga brand. Talaga na nag-iiha hiya, nawi-withstand niya it extremes. Kun it kuan liwat, kun it nag-aalaga, tuhay. Natuod ak hiton, pare, nga it pag-aalaga gud, tuhay. Kun tuhay it nakuan. Ngahin, kun diri mo ginpapakiri hit iba. Hit iba. Kinapagaba ito, pare. Bugat feel ko, shit, no, may-ada ito chances. Kanan kuan na, no. Iton pagdara kay Naruruba kuno it motor kun kun diri imo jowa it kiri. Oo. What if im irmat, irpat? Diri gad la. It nga may intention ba? Like an aura han kuan, bagat mga, bagat an motor nakaka-feel nga, uy, this is off. O nga ba, pankuan gud la ini. Ako kuan itak. Itak. Itak purpose. Diri niya. Na bagahin, kun an iya purpose, bagahin nag, tawag ito, kun iba it ginpapakuan, mga kabulastugan la. Nagde-depreciate something, bagat diri iya na-grow, siya nga naruruba. Siguro, kun superstitious ka talaga nga tawo, ada talaga iton, ma-play it hiya. Pero kun ada ka hiton reasonable ka nga part, bisan man magpipinakiri ka, biskan kanay, pero diri ka na-change oil, tapos it odometer, kuan na, 10,000, tas nag-change oil ka, last kuan pa. Tikang han paggawas han dida ha kasa. Pagkata siya iton, na kuan gad, nairal na kuan na gihap iton tag-iya, it owner. Isiring pa didan Top Gun, Top Gun ba adto? Nga, it's not the machine, it's the man. It's the man. It's the man behind. Oo, di ngani, it's not the Indian. I mean, it's not the bow and arrow, it's the Indian. Kay siring pa ni Martin Luther King, ang taong hindi marunong lumingon sa sariling Sariling atin. Sariling atin, you are not patriotic. Dito, joke la, Martin. Martin R. Luther. Yay ka! Waya na. Let's drink to that. Kun ano, kun next time, I hope ma-expound pa namon it about bike. Mga Venduro. Kun adi na mo sa. Ay, may namigigas nga Venduro enthusiast gud. May-ada niya mga set of bikes nga talagang nga came back from the dead. Came back from the dead. Imagine, it nga bagan mga, it nga kondisyon, igkuruan na. Nga pwede na igpatimbang kanda. Bido. Tapos, magiging mint it condition, it decals, sugad han una, bagan, bag-o nga gawas. When nakikita mo talaga it dedication and determination. Shout out to that person. Kun tano, shout out gobyerno. Purot nag-aalaga it motor. Was. Yaw kita itan. Palit. Govern. Comment naman kayo, mga 5 million viewers, kung sino kayo. Makikita ba ito? Pag-i-sniff. Iba talaga it baho basta pag butang, ano, pag kuan. Factory. Factory defect. Factory defect. 6 million. Kay, surusunod, mga kuan na kita. Mga, siya ngani iton, mga alas 7 aga. Alas 7 it aga. Tapos, ada kita hit kuan. Megaphone. Tapos may-ada ta liwat outdoor, ano, usahay. Chill la, no? Chill la. Kaya man. Kay it, oo, kaya. It iba kasi liwat ini, kaya man it, kuan la. Nakasaksak it mga power brick. I mean, power station. Tapos, pero future. Iton, magfi-feature liwat kita hiton mga local nga mga artist. Kun makag-set up nan maupay, pwede hira dinhi mag-Battle of the Bands. Kuman hit Battle of the Bands. Battle nga literal. So, puro runtukay. Litaw, no to violence. Ay. So, siya iton, we are nearing. May-ada ba term nga nearing? We are nearing to our last segment of the night. And we hope nga damo niyo napulutan nga bisan ano la. Damo niyo napulot nga sinsilyo, kuan. Napulot na diri ang puruton. Dito ang purpose nga mag-enjoy kamo it iyo mga Sunday night kay pagkinabuwasan, Monday, nga, haroy, trabaho na naman. Let us be your kuan, your companion all the way in facing that Kay tremendous effort. Siguro next time, if may-ada portion nga baga hit, it's either matawag hira, no? Iton tak pinakakukuan. We'll figure that out. Makakuan kami mga callers, mga letter senders, mga baga radyo. Medyo radyo nga format, pero diri. For example, may ma-send hin letter nga, "Kuya, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan. Ako ngay-an hi Jun Japar Jagadern." Jagadern. Usa nga estudyante, karuyag ko gad la nga magkaada hin maupay nga panhunahuna. Pero Di nga nakikita. Pero, ano, ipadayon mo yan. Waray na, kuan ako na mental blockers. So ngani iton, maupay. May-ada talaga actual nga magsisend hin, or kun di man send, asya iton nga makuan kita calls. Actual. Waray ngay-an. Kun napapansin niyo, may nambag-o nga lamp. Lamp. Kanam last nga live. Imbaligya nam. Imbaligya. Para ma-sustain ini nga podcast. Oo. Magayat to, ano, no? Egg. So, we'll be ending the live now. Pag 12. So, thank you very much sa pagsubaybay. Bye-bye. Bye-bye. See you, bangin. It am plano kasi, twice a month. Twice a month la? Depende. Daan ngani nga 6 million la it viewers. Balitaw. Depende balitaw hit amon time and capacity to. Kanina ngani, may ko la shi-share. Kanina kay nakakuan na ako kay waray dadara an camera, waray something, waray pag nagki-connecting la. Ay, nako. Kanaring ko, ay, kukuan na la, ka-cancel, ka-cancel. So, good thing. Thanks to YouTube. Na-BDO namin. Ano't BDO? We find way. Oh, Sapolsky. Kay kanina nga pagkita ko nga, patay, nga technical issue, baga signos ada ini nga mauli na la alas 9. Pero, Sa ito pa rin sila na makaon na kanay. Miracles do happen. O, siguro kulang lat da kulang la kuan. Kaon. Kulang ka lat ton NOACs. Makaon ako nan kuan. May-ada ngay-an ko, ano, no? Subtitle? Subtitle. In 3 minutes. Baka may papa-shoutout kayo. Last shoutout for this EP. Talaga, di ba, it live? Common la talaga it nga may dead air. Unlike kasi hiton nga diri live nga nagpo-podcast. Mga ginshushoot. It amon kasi, offline. Ginhimo namon hiya nga live kay as much as possible, interactive hiya nga podcast. Interactive. Nga, medyo radio, medyo stream nga. Medyo. Medyo la, medyo, medyo. Medyo, medyo. Oh, nadap. Okay ka la. Naghimati na la. Naghimati na la. Para ginahulat natin, para may-ada shoutout in last few minutes. Hopefully, ano, magka-guest kita. Pero surely, surely mag-accommodate kami hin individual. Shoutout pala from Dubai. Sino yan? Si Rain. Si Rain ang Ang nag-guide sa amin sa may mga tips siyang sinabi para yung live maganda. Thank you, Rain. Merci beaucoup. Nasa Dubai ka pala. Baka sa Dubai Rob yan, ha? Any moment from now. Any moment, 1 minute. Thank you, guys. Ending our live. Thank you for watching. And hopefully, Consistent and for, well, ano? Hopefully next time, ano, makag-start kita much earlier. You might, kuan ba, mag-wonder kamo kung kay ano, medyo late na kami nag-start kay asya adto nga medyo may technical uneasiness. Technical difficulties. Ibos pa diri makag-live. Ibos la manguli. Ibos pa manguli ng luhaan. Thank you for the 4 million consistent viewers. Lapid na ngay-an kita sa 3 la. Sige lang. Pa, naka-connect ka pa rin. Iwan ka dito. Pero okay lang yan. Ano na liwat it oras? Okay. We'll end the live. So, thank you, guys. So, once again, this is Medyo Podcast, and thank you. Thank you so much for watching. Thank you. Made possible by Lip Studio. Lip Studio, bili mo ba hin co-working space, studio rentals, ngan self-portraits? Ano pa niyo ginbibiling? Adi na an Lip Studio. Labi na yana nga damo nag-a-avail siguro hin grad pics. Why not? May-ada. Thank you so much for the sponsoring. Sponsoring. Medyo Podcast, a show that talks about medyo everything. A show na medyo for everyone. And this is Medyo Podcast. Yes. Bye-bye. Bye.